Tiko tu ga ni na ua ni veinanumi ena sere Viti FM, Suru na Belo. Vinaka ni sa bula vinaka na gauna, sa vo e 25 na miniti me 5 na kaloko, sa kidavaki iko tiko yani na ua ni veinanumi ena sere na Viti FM, Suru na Belo. Na veitokoni vinaka na Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina na yakavi nikua, sa sema tiko mai qo na platform na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na yakavi nikua, na comments ga i ra qori qai biuta toka mai kina e lima na yaca iko gadreva me ra nanumi ena sere. Vola mai vaqo i cake vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, qai tuvana sobu e lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vei kemuni na sa sema tiko mai qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, ni sa bula vinaka. Au na vakabula tiko yani ena loma ni taxi na LT5301, na kena draiva o Jese. Vinaka vakalevu Jese na nomu tiko na motoka iko draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei Total Energy Service Station. Loma ni taxi na LT5301, na kena draiva o Jese. Au na vakabula tale tu ga yani vei iratou na ilala gone qo, ratou sema sara tiko mai na Coca Place mai Kinoya. Bula vinaka Aliki Taria, Amelia Naivalurua vata kei Ratu Apolosa. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka. Ni daumaka tiko na qaravi ni tavi ena yakavi nikua na Viti FM, Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Au kerekere qai share-taka tiko na video qo. Share-taka na video vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Qai dua tale toka ga mai na nomu thumbs up vata kei na dua na nomu heart. Raica na nomu kerekere o na vola tiko mai vei au ena yakavi nikua. E yaca ga ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vola sobu e lima na yaca. Ko tale ni vola mai, keitou kerea tiko yani na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi mai kina. Ia iko volavola tale tiko vakabalavu. E yaca ga ni vanua o sarasara tiko mai kina qori, qai vola sobu e lima na yaca. Bula vinaka Tuksa Tuimaba. Bula, bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Rose Hill ena yakavi edai. Vinaka na idivi tu kei Toga na Qavoka, ni bula vinaka na wekada, ni sema tiko mai Toga na Qavoka, ena kena koro e tolu na Vatuyaba, Vunisei, dou bula vinaka mai Moana, Toga mai Rewa, sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Sa vo e 20 na miniti me 5 na kaloko na aua ni veinanumi ena sere. Viti FM, Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station. You can bake it when you want, you can eat it when you want. Baker's Fresh will show you the way. Different favorites for different days, and you can bake it when you want to. Baker's Fresh Cake Mix comes with simple step-by-step instructions and is pre-packed with all you need for baking. And now there's 10% extra packed into Baker's Fresh Rich Chocolate, Luscious Lemon, Moist Vanilla and Chocolate Lava Cake Mix Packs. And you can bake it when you want to. Baker's Fresh. Love the taste. Ai, vakaodra tu. Draiva yani, me da qai tu na baci bera. Ore, vakaodra tu, kabu. O, ka rai, sa baci leqa tu na batiri. Ore, vaka tu vacava, ya vala teni mani. Se tu sa job ga i ke. Qarauna me kua ni yaco vei iko na leqa oqo. Vakayagataka na batiri mai vei Pacific Batteries. Sa 56 na yabaki ni nodratou veiqaravi ka ratou yaco niutaki ena noda vanua. Digitaka na Pacific Batteries ka sa tu vakarawarawa vei Sunrise Batteries, Fiji Bandag, Super Batteries, Carpenters Motors kei Munaf Motors. Go for gold, go Fiji, go. Toso Fiji, toso. Vakayagataka e 75 na dola se sivia mo volia rawa kina e dua na polo ni raka ena 10 wale ga na dola. Toso Viti toso kei RB Patel. Go for gold, go Fiji, go. Toso Viti toso. Vakayagataka e 75 na dola se sivia mo volia rawa kina e dua na polo ni raka ena 10 wale ga na dola. Toso Viti toso kei RB Patel. RB Patel. Save money, save time, great range. Ia, e dua ga na scoop. Sa dua vadinadina dina o iko, min. Dua tale na scoop kerekere. Waleti iko, sa scoop ga mai iko. Mai scoop. Oi, daru sa scoop vata ga. Scoops Premium Ice Cream. Caka ga ena noda vanua. Va na kena veimataqali flavour ka rawa ni o raica ena veisitoa o voleka kina. Rauta vinaka me gunuvi ena gauna ni soqo se vuvale. Scoops Premium Ice Cream. Tovolea sara e dua nikua. E veivotayaka ko Ashabai. Vinaka ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Bula vinaka Amele Adi Susu. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Tamara Elef Oma. Bula vinaka tavalequ. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Sydney, mai Australia. Bula vinaka Buna Kula Velovelo mai Lautoka. Me ratou nanumi kina o Ben, o Ratu, o Tima, o Buna ka vakabibi ga vei Mere na vakatawa ni vale. Bula vinaka Jovesa Nawaqa, Sandro e Deuba. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua na Viti FM Facebook Live. Sakiusa Rainima, Sosi Qovu, Jonathan Vakaloloma, Avenai Vucago kei Niko Turaga ni Koro. Bula vinaka Unaisi Leano, sarasara sara tiko mai Hampden ga qo e North Otago, Colovina. Bula vinaka Tamara Elif Oma, bula vinaka tavalequ, vakanuinui vinaka tiko na kere pauta tiko mai o tavalequ qo ena yakavi vinaka nikua. Simone Banuve, bula vinaka qo ena Kidney Center mai Nadera, dou bula vinaka. Vara Ratuvou, Vancouver, British Columbia ga qo, o Mary Vuiale, o Taivei, o Mili, o Ana vata kei Losena. Bula vinaka Lucy Natubalevu, vata ga kina vei Abi Babitu, bula re bro, vakanuinui vinaka tale tu ga vei Moses Tamaniceva, bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Umina Beach, mai Central Coast, NSW, mai Sydney. Bula vinaka Mere Kulava, bula tau, qo ga e Caubati, Tuksa Tuimaba. Vinaka vakalevu mataqali, vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Rose Hill ena yakavi nikua mai Ositerelia. Na italanoa kei Lomaigaloa. Qo na voqa ni Domo i Kuki. Nomuni itokani qo Mike Radua ena Vakadromu Siga. Ni sa bula vinaka na sa suka tiko na cakacaka. O ni sa toso tiko na bus stand, minivan stand, se taxi stand. Mo ni sa vaqara lori, mo ni sa lesu ki vale. Ni sa cava na cakacaka ena siga Vakaraubuka, siga Lotulevu nikua, na ika18 ni siga ni vula o Julai. Au sa vakanuinui vinaka tiko yani ena nomuni qaiqai lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka edai. Iwase ni gauna ni vakadromu siga ena Viti FM. Da tiko na aua ka sogo tiko vei kedaru o Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Noda veinanumi tiko ena sere na Viti FM, Suru na Belo. Ena qai cava ena lima. E sa lesu tale mai na King Fried Chicken vei Burger King. Na toa malumu vinaka e loma, qai caquru e tuba, o dau taleitaka e sa tiko tale qo. Io, e Burger King taudua ga. King Fried Chicken. Kusa yani de o qai calata ni vagauna ga. E sa lesu tale mai, io, e sa vinaka cake sara. Burger King, your way, you rule. Sa lesu tale mai na Colgate Monday Movies e The Motor Cinemas. Volia ga e dua na tikite ka vakaraitaka e dua na pakete lala ni Colgate toothpaste me soli wale vei iko na. Ni sa bula vinaka tale ga na marama tina. O ni sa baci maqusa tiko na noda veivale ni kuro ena kena vakabutari na ivakayakavi. Ni sa bula vinaka. Yakavi tiko ni siga Lotulevu nikua, ka 18 ni siga ni vula o Julai. Ni sa bula. Dua tani sara ga mai tata qo. Io, sa da toso vata ga kina gauna. Vaqara tiko e dua na savuni ulu, iko bau kila e dua? Io, vakayagataka na ivola ni Dove mai na shampoo, ivakaboi, savuni sili kei na veimataqali kei na vuqa tale. Qai solia na boi sa reguregu ni kavuata, waki vata kei na veisalawaki eso. Vinaka, tomani ka vakuria tiko nomuni nanumi yani ena sere ena Viti FM, Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Lucy Natubalevu, Vili Ame Bola Tolu, bula vinaka Mike, Simeone Banuve, qo ga ena Nadera Kidney Center, Nina Morel, vinaka vakalevu na veiqaravi, Katrina Roko, Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai, Megania. Nadi Back Road, ena yakavi nikua. Christine Simpson, bula vinaka ena Coral Coast, o Vani, o Stella, o Tina, o John, vata kei Tome, vakabula tale tu ga yani vei Apisai, bula sia, qo ga e Delai Natabua. Delai Natabua, me qai nanumi tiko mai kina o Cama, o Michi, o Ben, o Lesi vata kei Dafi, vata ga kina na veinanumi e Taras mai Nausori. Bula vinaka Malaxi Junior, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Taras mai Nausori. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Lusi na Tubalevu, na Korokula Rakiraki mai Ra. Bula vinaka Mere, Yawe Yawe, o Tagi, o Sava vata kei Bras, sega tale ga ni guilecava kina o Lio Koronisaku. Sema sara tiko mai Sydney ena yakavi nikua, Leone Koronisaku, James Mataitini, Reama Mitchell, Gordon Smith, vata kei Beni Rawakerei. Vakabula tale tu ga yani vei Maria Solomone. Nanuma ga de sa suka, ia sarasara tale tiko ga mai na Viti FM Facebook Live. Vinaka vakalevu, Tinai Elia, na sema tiko mai Mukta Ben ena yakavi nikua. Jerry and Iri Waqanisau, bula vinaka Mike. Vakanuinui vinaka tu ga yani qo e Vunuku, Moala mai na Yatu Lau. Sa dina. Ira tale ga na wekada mai na Yatu Lau era sema tiko mai na kaukauwa vaka internet, era sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live ena yakavi nikua mai Vunuku, Moala. Bula vinaka Mister Bale, o Sekope, Ilisoni, o Salata vata kei Iri Niwita. Bula vinaka tale ga, malo vakalevu sara na veiqaravi Tamara. Bula vinaka na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina qori, mai Sydney, mai Australia. Bula vinaka Amele Adi Susu, Nabua, Waikete, me qai nanumi mada ena sere qori o Viliame, o Kamuvili, o Lario, Jonathani, o Ilasia, kei Andrew Elia vata kei Esala Taqani. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na ilakolako qori mai Nabua, Waikete, ena yakavi edai. Na italanoa ni noqu waqa ni dodomo sa voca. Ei, sa au vakataroga tiko na taro ni daru veiwekani dina ga. Ko qai cakava tale vei au na ivakaro qo, na ka kecekece au vinakata au volia vei iko. Ei, sa au gade ga ki valagi, au qai lesu tale mai, sa tukuni niu sa yali. Sa rairai dua tale beka na domo rogoca, sa makutu kina. Sa kavoro na noqu waqa ni dodomo. Vinaka, vosota kevaka au warai ni wilika yani na yacamu, o sa message mai. Na sere sa lako tiko qo, qo sa da nanumi kece kina. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai ena platform na Viti FM YouTube channel. Qai share-taka yani na video qo vei ira na nomu friends. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, ni kalougata, ni moce.